ukusebenza andikurhaleli. Ufunda kubalulekile kodwa ndiyonqena. Ase ndibe nomfazi ozondondla ma. Sana Sibomva. Ajodwa. Yintoni wathi khulu bembe? Engathi yakho emithi. Kwenzeka ntoni? Ingakapheli into ephelayo ngabantu. Alisazi noba sasizalelwa ntoni edini. Hayi. Xa ukhalaza usemncinci kangaka sana Sibomva. Kodwa kuphi kube kuphi? Yintoni kuxaba sisikolo ngo? Uzobeka imibimba apha esitupini. Ubomi kwedini buyanyanyezela. Uyandiva? Ubomi buyanyanyezela. Kufuneka ukhule kancane. Unyuke kancane kungathi yileli. Nyathele kwinqanqo lesibini, kwelesithathu, kwelesine, kwelesihlanu. Awunokwazi uvele wenyuke nje ingathi lingcwaba lodwa kwedini into evele enyuke ihle ngokukhawuleza. Ndiyakuxelela mna. Kodwa ayikho into ongandixelela yona mani. Awuphangeli zange waphangela utya imali yomfazi. Hayi mani ngawuthule. Nditya imali yomfazi mna. Ngabantu andiyityi imali yomfazi. Uyandinika ngokwakhe. Khona ndandizamenzani umfazi ongasebenziyo sana Sibomva? Awujwarha. Ye. Uyinto yokungcwatywa wena mani. Babe kusithiwa abantu bangcwatywa behleli. Uzongcwatywa namhlanje ndilambile. Ulambile. Ngathi ndisisipakupaku. Hayi mani, hayi mani. Asawenza njani ke ngoku lena? Ulambile. Ndilambile. Hayi. Nangasoze ndiyenze mna sana Sibomvana kuye emsebenzini. Soze phangele. Soze. Yakhupha inkomo zasekhaya zonke asinika unozinzini. Ngoku nawe uzolambela apha. Ayondawo bhubhela le. Indoda itya ukubila kwebunzi layo.